Tulog yata guys yung ang bantay dito guys. Yan. Tao po. Tao po. Tulog yata guys. Yung bantay dito guys, tulog. Tao po. Meron pala pupunta doon. Ayun, doon. Dito malalim. Oh. Dapat doon tayo para doon maka. Ayun. Oh, yun oh. Yun ang may babaan oh. Oh, may baba. Ah, yun oh. Papunta dito. Oo. Oh. Yun, ganda guys oh. Ang ganda dito guys oh. Yan. Ito guys, maliwanag yan dito pag gabi guys. Ganda. Dito namin gaganapin yung birthday ni Bunso. Yan. Yan guys. Wala pang tao.